Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat bersama Baban Komputer Batujar Channel. Pada kesempatan kali ini kita akan mengupgrade hard disk pada laptop Asus X441N ya. Diupgrade karena terasa sangat lemot sekali ya. Itu disebabkan karena ini masih prosesornya Celeron N3350, kemudian RAM-nya 4GB, kemudian OS-nya Windows 10. Jadi akan terasa sangat lambat sekali ya. Oleh karena itu, untuk mengantisipasinya, yaitu kita saranin mengganti atau mengupgrade harddisknya menjadi SSD ya. Kemudian RAM-nya tidak bisa diupgrade karena ini RAM-nya onboard ya. Jadi perlu penyolderan kalau kita pengen mengupgrade RAM-nya. Kemudian prosesornya juga onboard, tidak bisa diupgrade. Oleh karena itu kita sarankan atau kita inisiasi dengan mengganti atau mengupgrade harddisknya, dirubah atau dipasang, diganti dengan SSD ya. Yang kita siapkan yaitu SSD 256. Oke, bagaimana cara mengupgrade SSD-nya? Kita simak videonya secara seksama. Langsung saja kita akan membongkarnya. Masih tersegel. Selanjutnya kita buka. Seperti ini caranya. Kita buka dengan alat yang tipis apa saja. Kita cungkil saja ya ke arah luar, yang bawah ke arah luar, atas ke arah dalam. Selanjutnya kita buka framenya ini. Di sini ada soket keyboard dan soket mouse ya. Boleh kita tidak membongkarnya kalau bisa. Di sini kita harus membuka soketnya ya. Bisa saja tanpa membuka ya, kita buka harddisknya saja ya. Bisa lah. Ini kita praktekkan caranya. Ada baut satu ya sini ya. Kita buka bautnya, baut harddisk. Jadi agar tidak banyak yang kita buka. Kemudian tarik saja harddisknya. Nah, seperti itu. Kemudian nah ini harddisknya ada casingnya. Jadi kita akan membuka harddisknya dari casingnya ini ya. Kita nanti casingnya pindahkan ke SSD. Oke, kemudian kita siapkan SSD-nya. SSD-nya 256 ya. Kemudian presisikan pada casingnya.
Setelah itu kita baut. Oke, sudah terpasang. Selanjutnya kita pasangkan pada dudukan soket SATA harddisknya. Kita buka kembali, kita presisikan. Sudah presisi, baru geser ya ke soketnya. Oke, setelah presisi terpasang ini, baru kita pasang bautnya yang satu tadi. Selanjutnya kita tutup. Sebelum kita membautnya, kita akan install ulang ya. Siapkan flash disk buat install ulangnya, booting Windows 10. Masukkan flash disknya dan nyalakan laptopnya. Oke, langsung masuk booting ke flash disk. Oke, selanjutnya kita install Windows 10 64 bit ya. Gunakan bahasa Inggris, kemudian next, kemudian install, kita pakai home single news, kemudian next, install Office kalian ya. Jadi nanti sudah terinstall Office. Oke, ini posisi partisi daripada SSD-nya 238 ya, 256 GB. Jadi ini belum dipartisi, nanti kita bagi dua saja dengan nonkan new. Kemudian ini kasihkan nilai angka 140 ya, 140.000, 140 GB. Kemudian F3 dan OK. Kemudian partisi keduanya yang ini, yang bawah 101 GB, kita bikin partisi jadi D, new, F3. Jadi format sekarang ya, format sekarang yang D nya ini. Kemudian kita kembali ke partisi yang keempat, format, Oke. Nah, baru kita menginstal Windows-nya dengan mengklik next. Kemudian di sini ada time zone. Kita berada di Indonesia, Jakarta, Bangkok. Ikut sana ya. Bangkok, Hanoi, Jakarta. Kemudian usernya sudah. Kemudian F3. Dan kita tunggu hingga 100%.
Oke, sudah selesai ya Windowsnya dengan hasil sempurna. Nah, ini sudah kerasa cepat ya daripada dibanding menggunakan harddisk ya. Ini belum dikasih driver ya. Nah, ini C dan D ya. Tadi 256 kita bagi 2. Ini drivernya belum masuk ya, dan terasa cepat ya, apalagi kalau drivernya sudah masuk ya. Oke, sampai di sini kita telah berhasil memasang SSD pada laptop Asus X441N dengan hasil sempurna. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih kepada Anda yang telah menekan tombol subscribe. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam lindungannya, diberikan kesehatan, keselamatan, serta rezeki yang halal dan berkah. Akhirul Ihsan, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.